Owulacja. Wariacie, owulacja to taki tryb Rambo w jajnikach. Raz w miesiącu kobieta odpala granat i jajeczko leci jak kula armatnia. To jest moment, kiedy natura krzyczy: bierz mnie teraz, tu i teraz, bo za chwilę zamykam interes. To nie jest magia, to po prostu biologia czysta. Organizm robi turbo i wszystko kręci się wokół jednej komórki. I właśnie wtedy kobieta ma większą ochotę, mocniej pachnie, bardziej kusi. Owulacja to nie bajka, to tryb taki hard. Natura daje sygnał, że czas na akcję. Medycznie owulacja to pęknięcie dojrzałego pęcherzyka graffa i uwalnianie komórki jajowej. Proces regulowany jest przez hormon LH, a moment owulacji zaczyna najbardziej płodne dni cyklu.